ar y ffordd yn Penrhyncoch, Ben, a tri phwynt heddiannol ar ddiwedd y dydd. Be ti'n fel ddigwyddo dros y 90 munud i port heddiw yn wahanol i noson ymlaen erbyn Grisford? Oedd, canlyniad gwych. Rhaid recordi ddau dîm i ddechrau chwarae mewn tywydd o'r poeth lle, ond na, i fod yn teg, oedden ni'n siomedig efo'r canlyniad a'r perfformiad erbyn Grisford, sos dwi'n teimlo, so da ni wedi cael y 10 dwrnod da i anelisio a gweithio nhw yn training, da ni wedi cael 2 sesiwn da, sos yma. Da ni wedi bod yn trio gael nhw i trio chwarae mwy, trio bod mwy cyffyrddus ar y bel, yn enedig dod allan o'r cefn. A heddiw, ffordd o Penrhyncoch di setio, nath o allan i chwarae bach lot mwy o'r cefn. A munud gofyn i'r gol gyntaf, ydol yma'n edrych fel bod yna neb arall yn y gêm, ond ni. So, diwedd, neis gael y trydydd gol, ond oedd hi hefyd yn hynod o pleasing i cadw'r clean sheet fydd. Y clean sheet yn lyflu, ond a lot o bildroedd o safon uchel. Mae cae dda heddiw, mae'r hael allan ac ar ei port benderfynu bod nhw eisiau chwarae ffwtbol yn wahanol i wsos dwytha, sydd neis i weld hefyd. Oedd, rhaid roed camol i Penrhyncoch, mae cae mewn stad gret. Da ni gallu dod yma amser gwych iddi gwych, da ni wedi gallu chwarae ffwtbol. Rhaid oedd Ifan Emlyn yn outstanding yn ganol cae dda heddiw, oedd gen o'r lle i allu dechrau'r chwarae off. Gethin yn dod yn ôl, di boi ffwr, hwnna di roi shift da i fewn. A throgi gyd, chwarae teg. Uffar o tasg yn tywydd fel yma, ond nath ni adael y bel, wneud lot o gwaith sy'n helpu a diwad y dydd. Nath o ffactor mowr i cael y canlyniad lle. Gres Catri Fwynt, a diwad dwi'n o'r poeth. Diolch o ti Ben am ddod allan yn syth ar ôl gem. Diolch o.